bwana mungwana ya mananyo mete musacha ali people lakini bono mukungu yabwatera bwatabana ekara bwatabana umusacha nanchete gotakunemera sana Miraa Miraa agutakuna emboto yabutiara yabingara ingi wewe no okay inki chinju chigokonya nkorora chiko genda angene getokeria okorwa na chiko robya kine metindi abantu bagutumeka chinge niye dia batateri njengo na wakulisi woka omuntu agutakurie kwendenga nage kabisa bori mugule tateka ni foto ikumerwa na korba gutwera ase by the way I think ni turi moto ya moto bobori kige ntukeringa kige operate because nje nanya koro muntu gutuma tense ugutwera anse okomera igagerete ko chongo kuna kubeka muno okay ndikego chakia okay inkigo cha ndibawo cha bakirusi muno na korora by the way okay kuna kunywera I don't know gosa maji bakuna kukamura bakomera make oyingo takuna alenge oyo bono ngo takuna alenge nere igaga chira saba sikegete bakonia na kabeiro kugura lakini bone besekere ya mokea akabaga gukabesa matekera baga gukabesa deni kagenda iguru keroli deni yagenda gisara umaita akabatebia akagenda litukiri makabatebiga bwana mware kuranga rero yuko bwana mambindo chenge besa nere di nere mpimete koswana nere uyambaretere besi mu kumiga kiyagenda iguru akatenga rero ndoliwa kwa bwana watu intunga itokurusia stock itokurusia bwana stock ngaitokurusia agake sabu akabatebiga bwana ase aikire njabona ngeye ntonda kunenge Miraa enta kune kumuranje na njire bono mbaoneri mukungu. What are you saying? Na njire mbaoneri mukungu akagamba liguriya mukaya alia akabateni what terms they don't understand. Nchenda yede mbaoneri mukungu kwa jumla mbaonerie inu as a team lakini bono inu muri criteria ngakimora ngora muire etambo kere mora muimo bono tinde tikomanya lakini nche nerure mbaoneri my wife nae Miranda kune kumuranje umaete ngote kuna balenge na barobuo nechi mboto chiga ndorega bagonjora basama zikanira abantu bonsi bakurie bitebi tugukwane ibintu byumerase no gere era vere yo it is something that we can prove because that is how it is no baikarazite umaete bakarate ni kurie ngura bakubona nganya ubaete bakaraka kutakuriye ngura ba mutata liko kwana emenuete neine eyetekera lakini era mebombe tera kidiete neine bakorigire limo ngwana wa Yesu mu Nazareti yonkiega ukwana ingakia mineti ejire igwagumia igomba kumitibo ngaki ngaki go terms and condition injeji ngaki go sata gete gokora ya ikira ngaki kai igebinte bitokuri byeita tokwegokia nabo biragende gitambo kireke hao inki goseke ke omanyete bakarigirania tenga tata omuntu mbosore mwere kora ngende babi to abweka tumwekane toikerane to the same level ikero montarwa igara lengera liga kidabo diga raijero mwana club bwana vipi umeniweza omayete kumbe we omuntu oyo masaba bagotakune ibintu ebi namanyete omusani omusani wa mukomo ngwana oyo namanyete omusubati getoro omusani oime ubwo musubati oyo yore mukomo ngwana oyo okombagene liguga okomwakero komatebinga ki aye
Umusani o. Igaturase geta Iga itaka bichoka. Mbare kumwira nyagitari. Ingi. Haya tuwambiri kuria mukaya. Ori yo mugungu ate tomo ebintu byata kure. Ori yo wagera mukaya mugomo ngwano we. Goigwete. Wagera rigori tomaisa gamukuywa. Ala. Nkuyigore. Muswati yali mayetebu naiguga. Akabange bintu bya bwangu bwanga gakasobo. Akalengerenga incenga nyere bosio. Omanya munando yigwe. Omanya ento geko. Kero nyo mundu chiri kugambali kulia na alia ni manye kuira nanga kya kuira. Yesi miye gocha yokonyoirwe ngangura ya. Otara ngangura olingo confirm ali. Okay. Egerenga ki atebyo liagara manye ngoli nego sego sengigere. Ono finally mungwano litairi ngangura liata kune. Ikiagere yasinyete. Ikiganga ko make sense. Ngeri ko make sense. Ngakibara agambe ligori. Oyakoreta mbwite kyasi koreta moina. Ebi ne byasara. No yokoreta na achi byasara achikutaka. Maintenance ayagera aye. Ikawa ni shida. Ongwano ya gasali ukurwalia. Tachi etiko kwa material yata kune. Akaira na boya kanyamuka tai. Ujumbe ya muikere. Ujumbe ya muikere tukumwakere simako matebinga. Ntigenti moke. Asama sikani. Ntigenti moke asama sikani man. Ndalete binde byo binywome. Omonkwano, yes, we are speaking now. Igeweke rehab weka. Akirangeli mukutana. Akirangelia a meeting weka. Omukutana oyobena akirangelia akanacheki nagatebanga kai eruti ena chirene ngao agatike binte bipi lakini tara faulu kwene mokae. Mokae gachite na bana. Haja faulu kumrudisha mkewe. Try as much as you can not to be an addict as a substance in the yonsi. Eba marua, ebe nyasole, ebe kende gionsi kego tindia tema tobe addict. Yani addict nelinga to go survive entonke ora kore pi. Yani tema to tuwale naro. Naro gete kubetereri kurumenga yani ora basa ko batoli moyo onye tura tumeke substance hiyo. Kokore waikere gabo. You've lost it. You've lost it. Situations nkogera chira abantu baso in such addictions, my brother. Tiantora ba castigate. Enda chiri he abote geremiga na abantu bakoera sanga kyumunta so in alcoholism ekaba chronic. Abantu ngoitira bale bintu lakini bakenga inanga kunywa marua. Yeah, in excess ngankwe bori stress ne bintu binde kamanya koirero montaga so atari koruopa kare rehab. Egero kunywa ogotindo kwa inyora. So try as much as possible to handle again to get ta kubetererio gendo nywa marua ne bintu binde imaruo kango kwaniraga paka none sigara bintu binde bigera bono che kusinyukwerusia sega igakwebekire gwetinde kiragwe komanyana. If you have to take ibinte bibyosi, let it be a luxury. Ngore migano tu asoma stiga zeti no nyana mangana chigosoli chuku ingaki kamari korondo ichi ne naro, you see. So lazima watu wa makinike. And in any decision you make, you touch on your spouse. Manyane bwate consequences either chingi yako sijimbe. Ataka kwa ntigantike kwa nae no tigantike antike na benge kero. Okay, let me bring it down, you can understand. Na benge kero kwa mwanga tiyo surprise ya no mosaja tiyo surprise spouse yao maybe ne yanga. So the consequences either negative or positive. Doboli we nero kwarra okondetre kosote bigwa sante byamona no montomia, you know. Osoboli ngai kwarusia kiare kweli. You get the point now? Yes. Averigo. That is why, by the way, kento kendi yos montago kwa. Kento kendi yos kego kendi yos montago kwa eri tanga ningeriga muira neriga mbiamono.
na bange kugogetia ye bitire rituke mo beka na make sure manyoro kororere gokebegete kurwa bweno nyebekeze mattress ekanyeko tauje kuboringa ya chiete fine lakini akorocha at least konyebegete rituke limo and amangana yo yeji amangana family yao nyetige yeah that's why I say ebintu byao gokora ali siko yeah injoma ete tigambi basago spill over nteke mana somete kuroso mangana ye family chinsa chailide if you are my friend inja I don't deal with your family. Yes. Injonye Ronald Mayaka Brigadier ndiye rafiki yangu. Mimi si deal na mke wa I have no business in family yao. Njoko tongo di naye. Na ande njira teyo ndaje kukulivu woke rutayo because niye simigo wakera ngoli. Tinda ndiko chaka kubatisha ngakinga na bugire ngetaye ngo musiko ino wali. I don't do that. I don't work like that. Injevie my friend ni wewe peke yake tunadili na wewe. Exactly, and that's the best way to live. That is it. Na unapata uko sawa kabisa. Yatuko lende geturwa. Torwa sawa. Ndio gazeti yo ya Taifa Leo wimanya yemo na yanda manga sinchira yowika. The Daily Nation ni bwata mangeli tukolia rero.